bekkunore patturu tura juju. Te ecche mor social media de janar main uddechan olode ami je bekkune hobor po je hoyek din olo je narikul baganan nine je ekkan bejal soler. Te se bejalan aja gorong hom bej bekkune hobor po. Te jinissan olode ei je bejalan solette se jinissan olode je narikul bagano je contract-an age sen local manujo adot no dinei ikko baire ikko society-re de oye. Te senotte amar olode ekkan oi dabi de, ami narikul baganan ba ama local-ottun ekkan dabi oi tebode narikul baganan ami local manujottun oi se je oi ok local manye pok, jate baire hono ekko society-yo no pok. Sen oi amar main dabi. Te nabile iyot hono narikul bagano je cooperative society bo age, te involve obak, te hono involve nei. Amar olode nabile ami thatte ami ei jinissan dabi guri dir seno noi. Amar olode ama main dabigan olode je oi pok amar narikul baganan local-ottun pok, ar amar main je dabigan local-ottun pa oi puribo, nohole ami jedok din song local-ottun ei dabigan no pan, sedok din song amar je lareyan sen soli jebo. Te senotte ami ejotte hille 27 tarik 10 mas 2022 Bisubbar benne 11tattun duri, 11ta lokke ami puron Gondasora puron blogottun duri ami Narayanpur SDM office song ami ekkan SDM sir-oro idu ekkan ami deputation dilloi. Te local adamme paralle milinei. Te iyen je mone no goccho, iyen hono ekkan politics-or iye, hono rajnitir hono hissu iye nei. Iyen ja guri or iben adamme paralle bekkun milinei, nabile ekkan jatigoto iyo noi iben. Renge Tibire Changma ja agon amare bolabol dibakke iyenot. Te iyen adamme local ijebe ami iyenot ami setti hi je narikul baganot je sujog subidegani age, bekkani local adammegune, local je manuchun agon tara padok, jate ei sujog subidegani hono baire manye no padok. Te se udin ninei amar ei deputation-an. Te senotte bekkuno idu ekkan hojoli thebo. Ejette hille adamme paralle je hai hure jidukko manuj agon, te ejette hille bekkune tubo oinei oi amare jiddur paron bolabol dedokki. Te ama loge somar bodo dokki, jate amar je haman sen tujim puro oi para. Te bej hiju no homar, arokbar bekkuno idu ekkan, bekkuno idu hojoli gurim jate amare bolabol jiddur paro dibagi. Te se